салому дуруди бепоён ба ҳар яки шумо тамошобинони ҳамешагии барномаҳои Комент Шоу. Ин нашри 34-уми барномаи мост ки ман Неъмат Салимзода онро манзури шумо намуда истодам. Дар барномаҳои худ асосан мо кӯшиш мекунем бар шумо оид ба навгониҳо дар ҳаёти шоу-бизнес, варзиш, кино ва шабакаҳои иҷтимоӣ маълумоти муфассал бидиҳем. Албатта боз мавридҳое мешаванд ки кадом як мавзӯъ дар миёни ҷомеа доғ мешавад ва онро дар шабакаҳои иҷтимоӣ баррасӣ мекунанд. Дар чунин ҳолат мо низ мекӯшем то ба ин мавзӯъ дахолат карда каме ба он равшанӣ андозем. Масалан мо дар бораи оқибатҳои нохуши ҷарроҳии пластикӣ ва сурудҳои якранги баъзе сарояндагон ва ахиран дар бораи қоидаҳои нодурусти мусофирон дар нақлиёти ҷамъиятӣ ва ба ҳамин монанд барномаҳоро нашру пешниҳод намудем. Барои ошноӣ ба ин барномаҳо шумо метавонед ба YouTube канали мо ки дар экран суроғаш навишта шудааст ворид шуда онҳоро бубинед. Мо бошад барномаи навбатии худро бо мавзӯи нав оғоз мекунем. мавзӯе ки имрӯз мо мехоҳем ба шумо тақсим намоем ин марги сарояндагону чеҳраҳои шинохта мебошад. албатта манзури мо ба таври фоҷиавӣ ё марги сарояндагон дар садамаҳои нақлиётӣ мебошад. Зеро дар ҳафтаи гузашта яке аз сарояндагони ҷавони дигар Некрӯз Ниёзов ки нав ба қуллаи шӯҳрат расида буд дар чунин ҳолат ҷони худро аз даст дод. мо низ ба хотири гиромидошти ному ёди овозхонони ҷавонмарги тоҷик барномаи худро омода кардем. Некрӯз Ниёзов овозхони 27-солае ки кунун ба майдони ҳунар роҳ ёфта ба саҳнаҳои бузург қадам мениҳод шаби 21 сентябр бар асари садамаи нақлиётӣ дар Душанбе кушта шуд. ин ҳодисаи фоҷиабор дар мавзеи гардиши фурудгоҳи пойтахт ки Некрӯз онҷо дидоре дошт рух медиҳад. ба иттилои дастрас Некрӯз Ниёзов вақте аз худрави худ мебарояд ӯро сабукрави Лексус ки ба суръати баланд ҳаракат дошт пахш мекунад. кӯмаки аввалро ба овозхон як таксирон шоҳиди ҳодиса мерасонад ва ӯро ба беморхона мебарад, вале мутаассифона ба пизишкон муяссар нашуд ки ҷони Некрӯзро аз марг раҳо кунанд. дар робита ба ин ҳодиса Комёб Файзуллоҳ ронандаи худрав ки овозхони ҷавонро пахш кард дастгир шудааст ва ба гуфтаи расонаҳо дар боздоштгоҳ қарор дорад. ин овозхони ҷавонмард дар пайравии мактаби ҳунарии Муборакшоҳ Мирзошоев ва Далер Назаров таронаҳо мехонд. марҳум бо Далер Назаров чанд оҳанги дуэт ҳам дошт. бозхонии сурудҳои Рақс бикун, ҳамроҳи Меҳрнигори Рустам ва Ай ҷони ман асират ӯро шинохта карда буд. Некрӯз Ниёзов рӯзи 21 октябр ба синни 28 қадам мениҳод, аммо як моҳ пеш аз солгарди умраш варо дар зодгоҳаш дар деҳаи Возмии ноҳияи Шуғнони Бадахшон ба хок супурданд. як соли пеш аз ин моҳи феврали соли 2022 марги бармаҳал ҷомеаи Тоҷикистонро дар суги овозхони ҷавону номошно ва пуровози кишвар Дамирбек Олимов нишонда буд. Дамирбек Олимов низ бар асари тасодуфи ронандагир дар роҳи Сомғор Хуҷанд дар мавзеи боғи миллии ваҳдат дар 32-солагӣ аз олам чашм пӯшид. ба гуфтаи мақомот ин овозхон дар як гардиши роҳ аз уҳдаи идораи воситаи нақлиёт набаромадааст ва дар натиҷа мошин чаппа шудааст. ҷасади Дамирбек Олимовро зуҳри ҳамон рӯз дар зодгоҳаш дар ноҳияи Деваштиш ба хок супориданд. дар маросими видо бо ӯ ҳазорҳо нафар аз чеҳраҳои расмиву фарҳангӣ ва ҳаводорону ҳамкорону дӯстонаш иштирок карданд. Дамирбек Олимов барои ман ҳамкору ҳамкасб не, балки дӯсти наздики ман аст. имрӯз мо дар ин хонае ки қарор дорем, ман дар ин хона якчанд маротиба будам. ҳеҷ бовариам то омадан то ҳол наомада истодааст ки чунин ҳолат шудааст. аз рости нисбати Дамирҷон ҳамаи аҳли ҳунар медонанд ки чунин хоксор буд, инсони хуб буд. ин як талафот аст барои фарҳанги миллат. дигар сухан кардан наметавонам. Дамирбек Олимов бисёр як шахсияти ҳамчун инсон шахсияти бисёр самимӣ буд.
بچه‌ای که میدونید بسیار هنرمندی متکرر است. شودروان دستپرور مکتب هنرمند مردمی اتحاد جماهیر شوروی سوسیالیستی و تاجیکستان جورابک مرادوف بود و در ابتدا در پیروی مکتب این آوازخوان نامور تاجیک سرود میخواند. پس از چند سبک سرایش خود را یافته به ایجاد سرودهای استرادی مشغول شد. دمیربک علیموف با مرویگی سرایی و ترانه‌های دنیا، ناشناس، ماه زرافشان و بچگی هم بیش از پیش محبوب هواداران هنر گشته بود. اما پس از درگذشتش پرشنونده ترین و پربیننده ترین ترانه او زندگی باقی است یاران میروند گردید. با وجود استعداد و هنر والا یک جنبه دیگر خونانگیز مرگی بر محل دمیربک علیموف این فرزند یگانه بودن او می باشد. حالا از او 3 فرزند، 2 پسر و 1 دختر یتیم ماندند که سرابان کودکان به دوش پدرش باتوربک علیموف است. پس از مرگش برای گرامی داشت نام و یاد آوازخوان مکتب بچگانه موسیقی ناحیه دیوشتیش که در مرکز ناحیه شهرک غانچی جایگیر است به نام دمیربک علیموف گذاشته شد. آوازخوان دیگری معروف تاجیک که در اوج شهرت بر اثر تصادف رانندگی یا صدمه وفات کرد بهرام غفوری بود. مرحوم 44 سال داشت و با خواندن سرودهای پردرد به ویژه با سرود مادر و مهاجر بچه قلبهای همه تاجیکستانیان را تسخیر کرده بود. غفوری ماه اوگوست سال 2020 در یکی از شاهراه‌های شهر دوشنبه صدمه کرد و جراحت وزنین برداشت و در راه به سوی بیمارستان هلاک گردید. با اطلاع مقامات خودروی تمغه کروزر که در داخل آن بهرام غفوری همچون مسافر حضور داشت با بارکش تمغه کمز برخورده است. ترانه اولین خود را این سراینده با نام پریشان شده ای دل در سال اولی تحصیلش در دانشگاه هنرهای زیبا سراید. بعد در طول بیش از 20 سال آوازخوانیش با اسلوب خاص و صدای ناتکرار بیش از 10 آلبوم را پیشکش مخلصانش کرد. میان هوادارانش آلبوم های میلاد آرزو، عاشق رویت و مهاجر بچه محبوبیت بیشتر دارند. بهرام غفوری چندین مراتبه از سوی آزمون های موسیقی عنوان های ستاره سال و آوازخوان بهترین را به دست آورده بود. یکی از دستاوردهای گرانبها در آزمون بیگ اپل میوزیک اوارد در سال 2009 همچون آوازخوان بهترین مرد اعلان شدنش بود. بعد وفاتش پسرش انوشیروان غفوروف به خاطر گرامی داشتی یاد پدر سرود خانه خالص را پرسوز و با علم جگرسوز سراید و به مخلصان بهرام غفوری تقدیم کرد. حالا او نیز پیروی ناتکرار پیکار پدر است. گفت یکم آهنگ میتونی نواخته؟ گفت آهنگ کدام میتونی؟ گفت من گفتم نه راستی گپ. گفت وقتی که تو میتونی نواخته بیا مطلب یاد میتونم آهنگ چی خیلی میکنن. یادم سرود مادر کرده بودم برای اولین شخصی که من همین نواختن گیتار رو یاد داده بود. اولین شخصی که اسباب موسیقی گیتار رو یاد داده بود این پدری من بود. اینا تقریبا از من 3 سال شد. من نه فکر میکنم که جای پدرم خالی میبینم. در ابتدای سالهای 90 باشد سراینده خیلی جوان و نو به صحنه بزرگ قدم نهاده تاجیک نرگیز بندیشویوا بر اثر صدمه در راه ورزاب به هلاکت رسید. نرگیز بندیشویوا ماه سپتامبر سال 1991 که چند روز بعد به 25 سالگی قدم می‌نهاد با تصادف رانندگی مواجه شد و از عالم درگذشت. درباره مرگ او تا امروز سر و صداها زیادند و آن سالهای بسیاری را باقی گذاشته که تا کنون نه پیوندان و نه هوادارانش پاسخ یافتند. او در خانواده هنرمند به دنیا آمده است. پدرش حکومتشاه بندیشویو بسته‌کار شناخته، خاله‌اش سفسن هنرمند مردمی و تقویش مروتشاه آهنگساز معروف بودند. استعداد نرگیز بندیشویوا هنوز در سن 6 سالگی کف شده و والدان او را به مکتب موسیقی چایکوفسکی می‌دهند. وقتی که 7 ساله بود در یک کنسرت دولتی شرکت و ترانه مادر جان مادرم را اجرا کرد و همین طور به صحنه‌های هنر قدم نهاد. بعداً لعلک جان من در این شب مستم در بر تو مراش بشناس با چشم محبت و خوش آمدی از معروفترین ترانه‌های نرگیز بندیشویوا شدند. نرگیز بندیشویوا نخستین آوازخوان تاجیک است که سال 1991 برنده جشنواره بین المللی صدای آسیای قزاقستان شد. در این جشنواره بجز از او دلیر نظرف، کرامت الله قربان،
Парвиз Назаров, Олег Фезов ва Парвин Юсуфӣ ҳам ширкат доштанд. Дигар сарояндагони шинохтаи Осиёи Марказӣ низ дар ин ҷашнвора рақобат мекарданд. Хушбахтона дар миёни ҳама пирӯзӣ насиби Наргиз Бандишоева шуд, ки мутаассифона пас аз 1 моҳаш аз олам даргузашт. дар замони Иттиҳоди Шӯравӣ Муқаддас Набиева яке аз сарояндагони шинохта ва маҳбуби тоҷик ҳам дар авҷи шӯҳрат дар асари тасодуфи ронандагӣ чашм аз олам пӯшида буд. Муқаддас Набиева 29 сентябри соли 1979 дар ҳайати ансамбли Гулшан барои баргузории як тӯй ба ноҳияи Айнӣ сафар кард, вале ҳангоми баргашт дар роҳи деҳаи Такфон ба сонеа дучор шуд ва ҳалок гардид. Бо гузашти беш аз 40 сол марги Муқаддас Набиева хело пурасрор боқӣ монд, зеро дар сонеае ки дар деҳаи Такфон рух дод ба ҷуз аз Муқаддас Набиева дигар ҳамроҳонаш ҷон ба саломат бурданд. Набиева он вақт 29 сол дошт, вале ба баландтарин қуллаҳои ҳунари тоҷик расида ва чун овозхони соҳиб истеъдод эътироф шуда буд. ӯ соли 1974 ба Гулшан пайваст ва дар муддати 5 соли фаъолияташ ба қавли ҳамкорону ҳамаслонаш дар ин ансамбл инқилоб кард. суруди «Эй нури ман», «Шарораи хотираҳо», «Садои дил», «Муҳаббат нест ба оташ» ва даҳҳо таронаҳои дигари Муқаддас то имрӯз шунавандаи худро доранд. Аммо марги ӯ барои саҳнаи тоҷик талафоти бузурге буд ва бо гузашти 10 солаҳо ҷойгоҳи ӯ дар саҳна холӣ мемонад. ҳамин тавр дӯстон, агар марг ҷону рӯҳи ин сарояндагонро аз миёни мо гирифта бошад ҳам, лекин ному санъат ва ҳунари онҳо ҷовидона дар қалби ҳар яки мо аст. дӯстони азиз, расидем ба фарҷоми нашри махсуси барномаи Каментшо, ки дар бораи марги сарояндагон аз садамаҳои нақлиётӣ бароятон гуфта гузаштем. барномаҳои моро ҳамчунин метавонед дар YouTube, Instagram ва Facebook пайгирӣ намоед ва то барномаҳои баъдӣ хайр.